Hola amigues, hoy vamos a hablar sobre Francisco Madariaga, ese criollo del universo. Si me permiten les voy a hacer una cita de Carlos Latorre, que fue en el texto de contracubierta de Poemas, una antología personal de Francisco, publicado en Caracas en 1983. Dice Carlos Latorre: por identidad, por simbiosis, Madariaga da a luz una poesía que bien podría llamarse folclórica, de no prescindir de lo inmediatamente descriptivo y anecdótico, de no crear, en cambio, la réplica analógica capaz de encerrar la presencia y la esencia a la vez de una comarca muy suya, transfigurada por la acción de la naturaleza y el espíritu en indestructible relación ritual, casi mítica. Insistiendo, sin servilismos imitativos, sin banalismos pintorescos, sin convenciones simbólicas, Madariaga opera el prodigio de ofrecer una de las versiones más apasionadas y trascendentes de su propio país y, por ende, de América, asistido por ese misterioso poder capaz de fundir en una sola las almas de la geografía y su habitante. De Francisco Madariaga, que durante tantos años me honró con su amistad, una de las tantas cosas que pueden decirse es que cumplió invariablemente con la máxima de don Miguel de Cervantes Saavedra: el poeta ha de ser invariablemente generoso. Y él lo fue, con todos y cada uno de nosotros, los noveles que nos acercamos a su figura imponente y franca, allá por los comienzos de los años 80, con el primer poemario editado ya en las manos y otros todavía con el esperanzado manuscrito. Pródigo en consejos, solo cuando se los requerían, dotado de una modestia permanente y destacadamente genuina, sin que ella, como en otros casos tan repetidos en autores de su estatura y aún menores, fuese un artilugio premeditado para relevar todavía más los méritos notorios. Gravemente atento a cada palabra de su interlocutor y capaz de comprender sutilmente incluso aquello de lo que no era consciente quien le hablaba. Era propietario de una muy sólida cultura sin ufanarse de ella, sin adornarse con citas ni conceptos por el fulgor en sí. Rara ave y magnífica, en un firmamento ya caracterizado desde entonces por el sobrevuelo vanidoso y el despliegue de plumas propias y prestadas, supo labrar en su dilatada trayectoria autoral una de las obras poéticas más originales que ha dado América Latina, más preocupado siempre por la fidelidad a la lengua de la poesía que por el brillo circunstancial de la propia. Como otro grande de las letras argentinas, Juan Laurentino Ortiz, Francisco Madariaga poseía la rara virtud de hacer desaparecer al autor de los versos, a esa individualidad que él era, para dejarle el lugar, la voz, la presencia entera, a los paisajes, las gentes, las circunstancias, los sitios y las rememoraciones donde el fluir misterioso del canto, ese canto antiguo y contemporáneo a la vez, se encarnaba en los versos. Nació Coco Madariaga, contra lo que puede suponerse, no en la provincia de Corrientes, sino en Buenos Aires, el viernes 9 de septiembre de 1927, hijo del veterinario correntino Francisco Aurelio Madariaga y la docente porteña Margarita Paletta. Contaba apenas 2 semanas de edad cuando la familia se trasladó al paraje Estancia Caimán del departamento de Concepción en la provincia de Corrientes. Allí permanecería Coco, como lo llamábamos sus conocidos, hasta sus 15 años. Una etapa de su vida que lo marcaría para siempre y que siempre se reflejaría indeleble en su obra poética.
la selva correntina, los esteros y bañados, los palmerales y los mitos y las creencias de los paisanos que frecuentó e inmortalizó en sus versos, le imprimieron a su poesía una vena única, un sincretismo entre la magia del paisaje natal y la proyección y mistura de esos elementos con las vanguardias poéticas más relevantes del siglo XX. A pesar de abandonar Corrientes en su adolescencia, jamás olvidó su encanto y ya de adulto no dejó una y otra vez, en cada oportunidad propicia para hacerlo, de volver a su provincia de adopción, retomando el contacto con lo que fue la fuente primera de una larga inspiración. Buenos Aires, el nuevo destino de Francisco Madariaga a fin de continuar con sus estudios, tenía una dinámica vida cultural, aunque en poesía signado por una suerte de renacimiento del romanticismo y el empleo de formas tradicionales, el género en su faceta porteña ya albergaba los elementos y los gérmenes de obras que posteriormente lo catapultarían a procedimientos propios de las vanguardias, a partir de la generación siguiente. Es así que a principios de los 50, nuestro autor comienza a vincularse con poetas, artistas plásticos, músicos y realizadores cinematográficos que terminarían por fundar la revista Letra y Línea, cuyas 4 únicas ediciones, financiadas por el poeta Oliverio Girondo y dirigida por quien obraba como su secretario oficial, Aldo Pellegrini, difundirían el credo surrealista provocando, como es de rigor, tanto apologías como rechazos. Para el joven Madariaga, la experiencia fue más que positiva y ello gracias a su talento personal. En su desarrollo autoral digeriría muy bien la perspectiva surrealista, pero en vez de generar bajo su pluma remedios caracterizados por cierto perfume psiquiátrico, como le sucedió aquí y en otras latitudes a los menos dotados, logró adueñarse de la libertad metafórica y de imágenes propugnadas por los seguidores de André Breton a partir de 1924 y, sumándola a sus propios recursos, signados por un restallante lirismo y la rica evocación del mítico mundo de la infancia, comenzar a transitar a paso firme el sendero conducente al logro de una voz personalísima, que ha tornado a sus trabajos fácilmente reconocibles, como Aimé Césaire o el artista plástico Wilfredo Lam. Comprende tempranamente las diferencias entre ser un ortodoxo surrealista a la europea y serlo desde la enriquecedora brújula latinoamericana. Para entonces ya era asistente habitual a las veladas generosamente organizadas por Girondo en su mansión de la calle Suipacha, donde con su esposa, Nora Lange, el dueño de casa lo recibía junto con autores y artistas como Miguel Ángel Asturias, Edgar Bailey, Olga Orozco, Juan Antonio Vasco, Ramón Gómez de la Serna, Sul Solar, Enrique Molina, Marcel Marceau, María Melec Vivanco, Carlos Latorre, Juan Filiol, Rómulo Macchiò y Alfredo Martínez Howard, entre otros. Es así que en 1954, bajo el sello editorial de Letra y Línea, obtiene su edición primera, El Pequeño Patíbulo, volumen de corta extensión pero ya de singular hondura, a partir del cual desarrolla una obra que, para quienes fuimos sus contemporáneos, no recibió en su justa medida el reconocimiento que se merecía en su propio país, mientras era celebrada y sí justipreciada cabalmente fuera de la Argentina. No, al menos, un reconocimiento acorde a los logros evidenciados por la poética del autor. Ello a pesar de las distinciones que jalonaron a escala nacional la trayectoria recorrida desde El Pequeño Patíbulo. Recién en 1991, cuando el poeta contaba 64 años, recibió el Premio Municipal de Poesía y en 2005, habiendo fallecido 5 años antes, el Premio Nacional,
galardón otorgado a la producción poética del periodo 1996-1999. Honor póstumo que solo se explica por la repetida y burocrática demora oficial a la hora de cumplir con la ley 16.516, que regula el máximo premio a las letras argentinas. La poesía de Francisco Madariaga. Sutil y salvaje, incisiva y tierna, absoluta y detallista en su conformación de un universo propio, tal como William Faulkner erigió el suyo en su Deep South, la poética de nuestro autor, su cosmos privado, mereció descripciones que sí le hicieron justicia y relevaron uno a uno los fulgores que supo encender, verso tras verso. Bien destaca el notable poeta argentino Daniel Chirón alguna de estas características. Madariaga es un criollo del universo. A través de su sino nos descubre corrientes y por ella conocemos el cosmos. Sus poemas son un continuo entre el sujeto que canta y el universo. Todo está relacionado, todo pasa por procesos corporales. Logra aquello que Gaston Bachelard afirma: cuando un poeta vive su sueño y sus creaciones poéticas, realiza esta unidad natural. En Madariaga se observa un procedimiento alquímico por el cual cada verso surge desde la relación simbiótica con el objeto que al ser nombrado se transforma en un símbolo. Podríamos hablar de transmutación. Mi pecho es el tigre de la tierra, dice Madariaga. La poesía dice más de lo que enuncia. Madariaga nombra. Al nombrar en cada uno de sus poemas un objeto o un ser, sentimos que les está dando un carácter sagrado. Asistimos a una hierofanía. Para él, igual que para los griegos, el cosmos estaba sacralizado. Admira a Hesíodo. También Juan Antonio Vasco, compañero en la poesía y en las andanzas por la tierra de Francisco Madariaga, se ha expresado a su turno. Dijo Vasco: la inteligencia de Madariaga no lo convierte en su objeto. La cultura de Madariaga no reemplaza a su hombre. La escritura de Madariaga no le arrebata la provincia. La palabra de Madariaga solo es corrosiva para cuanto merece destrucción. Salido de los elementos, serpiente subtropical, palmera, hombre de antes y de ahora, ha brotado de corrientes como un ojo de agua. Le pertenece tanto que la vuelve centro de su propia universalidad auténtica. Y agrega Vasco párrafos después: si los vegetales se pliegan al tropismo, los animales al instinto, los hombres a la motivación, Madariaga muestra los tres modos de ser ensamblados en su persona, conglomerados con el paraje nativo. Cuando su poesía hace recordar el momento azaroso del lenguaje que ha sistematizado la escuela de Breton, no es por ánimo preconcebido, sino porque la palabra surge de él como rugido de jaguar, rumor de lluvia, vuelo de pájaro. En 2016, EDUNER, el sello de la Universidad Nacional de Entre Ríos, publicó en 2 tomos la obra reunida de Francisco Madariaga bajo el título de Contradegüellos, con la coordinación general de Roxana Páez, destacada investigadora y prologuista del trabajo. Coco Madariaga falleció en Buenos Aires el domingo 24 de septiembre de 2000, pocos días después de cumplir sus 73 años. Y ahora, amigues, vamos a escuchar un poema de Francisco Madariaga, Criollo del Universo. El blanco océano gira en mi corazón, mientras canta el otro océano de plata amarilla que se desprende de las aguas del sol. Ya es muy tarde para ser solo de una provincia y muy temprano para pertenecer todo al planeta del venidero y sangrante resplandor.
Oh, acude a mi jerarquía de peón del planeta, gaucho con trenzas de sangre, mi padre, y ensíllame el mejor caballo ruano del universo para atravesar el agua de oro de la muerte, y escúchame, todo siempre en ti, el blanco océano solloza por la inmortalidad.